Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nong sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Takheh, takheh, Zomi, damte khiam o. Zingpha, sunpha, nitakpha. Zomi. Leitung bup a om Zomi nu le pa u le naute i dam tek hiam uh? ZPCC Fundraising Committee page panin a khatvei Topa min tawh muak kik ung ei. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in a khatvei kinosiat masa hang ei. Khai le, ute naute, tuni-in ah ZPCC International Fundraising Committee min tawh i 1 million project khatvei maban zom thei kik dingin ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa hang ei. A nihna ah, a beisa tha hong pia a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna kiko phapha hang ei. Kha thum sung, ni 90 sungin ah 1 million project ngah ding, 1 million project ahih bangmah in ah, tuni i 1 million project tawh nitak kua veina i mabante zom thei ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni a hong en nu le pa u le nau kuamah peuh in ah, kha thum sungin ah Zogam phuh nadingin ah hih i 1 million project pen thasan in ah pan la in ah hanciam ding hi hang cih a masa in ah hong cial nuam ung ei. I gensa mah bangin ah, kha thum sung, ni 90 sung ahih bangmah in ah, Zogam phuh nadingin ah na piak nop zahzah piak nih piak thum suah in ah kipia thei hi maw. Tua bek tham lo in ah, cryptocurrency panin zong na khawn tangte tawh kipia thei hi cih zong a thakin ah kipulak ve hang. Tua bek tham lo in ah Zogam phuh nadingin ah na piakkhiat sum le paite na tu na ta khang ah a bei lo ding, leitung bei dongin ah a bei lo dingin ah lungdamna laipi certificate hong kipia ding a, tua pen dollar 1000 panin ah a tungsiah a piate na innphual zangah lungkimhuai takin ah hong kipuak ding hi cih zong mipi in ah nong theihsak un. Dollar 1000 panin ah a nuaisiah a piate i Facebook page ah hong kisuaksak dingin ah, et theih dingin ah hong kikoihsak ding hi cih zong i theihsa ahi ta zongin a thakin a khatvei kipulak kik hang ei. Zogam phuh nading a hong kihel mangpang a kuamah peuh, Zomi a kuamah peuhte tungah ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna lian mahmah hi ci-in ah, mipite in ah nong theihpih ding un ah a masa in ah pulak nuam ung. Tua bek tham lo in ah, gam le lei itna veina tawh nasepnate hangin i masuan kikalsuanin i masuante kisot toto zel ahih manin ah i mapannate thang a huai in ah lawphuai mahmah hi cih zong mipite tungah hong pulak nuam ung. Tua mah bangin ah leitung kiu li a om Zomi nu le pate in ah i mapannate hanciam in ah sum le pai i piak theih nading i Zelle nambatte ahi zongin ah, i GoFundMe te ahi zongin, i YouTube channel te a kipanin ah, Facebook panin ah, Star te ahi zongin ah, na na etsak kik un la, bek tham lo in ah thu le la a kicingin ah a thei nuamte in ah gam tuamtuam a om tanu tapate tungah suakta takin ah kidong thei hi cih zong leitung kiu li a om Zomite tungah khatvei a thakin ah pulak ve ung ei. Khai le, lungdam hang in ah tuni maban a zomto pah suak ni in ah, a diakin ah US lam a dingin ah, hun nong kai mahmah ta, nitak huangzan mahmah to ta ahih manin ah, mipite in ah nong na telsiam un la, ko zong kipan baih nuam hi ta leng ahi zongin ah vai tuamtuam, nasep vai, inn vai, lo vai le masuan tuamtuam tek kinei ahih manin ah a hun lapin ah kipan zo lo zel i hih manin ah mipite in ah nong na theihsiam nading un zong tua khat a masa in ah thumna hong nei nuam ung. Tua mah bangin ah Facebook comment ah tuni in ah Zogam phuh nadingin ah i 1 million project pen i lunggulhna ah 1000, 1000 hi in ah 1000 a pia mi 1000 pha ding cih i lunggulhna hi. Tua ahih manin ah i Facebook page ah hong kisuaksak in ah sum a piasa i bank account a lutsate bek hong kisuaksak ahih manin i page te na na velsak zel un la, mi bangzah in piakhia, mi bangzah kisam lai cihte zong na na velsak un la, Tua tungtawn in ah Zomite mapang khawm dih hi hang. 1 million i cih pen a thu in ah tam mahmah hang, minam khat a di nasepna ding in ah a tam het lo sap ci ni. Ahi zongin ah i piak kei le zong lah kum tul kum za i dong zongin ah a cing zo lo dih hi. Tua ahih manin ah Zogam phuhna ding in ah i gam itnate lakkhia in ah khatvei tuni in ah 1 million project ah i kihel dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. I theihsa mah bangin ah note piakkhiatna hangin ah social media ah thu tuam la tuam tampi tak hong om dih a, ahi zongin ah tuate pen na na up loh dih uh a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua bek tham loin ah Zogam sungah Zogam galkap dih aana tawh kikaikhawm hi cihte pawl zong tu ciangciang aana tawh kuamah kikai het lo ahih manin ah tua zong mipite in ah i theih dih nakpi takin ah thupi dih hi. I deihzah mi i kaihkhop zawh kei leh mailamah a kisap leh aana zanga i kaihkhop zong hong kul hun om mai dih hi. Zomite pat hi lo dih a, tua pen leitung bupin a na patsa, minam tuamtuam in ah minam galkap dih in ah aana tawh a na kaihsa uh ei pat hi lo ahih manin tua pen piang lo dih hi zong kici thei tuan lo hi maw. Tua ahih manin ah tu laitak Zogam galkap dih kaihkhop laitak ahih manin ah i deihzah i ngah kei a le pen a hun zui in ah lampi dang zongin ah i vaihawm toto dih ahih manin a diakin ah Zogam sunga om khangnote hi ta leh, a mun tuamtuam a om Zomite hi ta leh tuni in ah Zogam galkap dih in ah i nuntakna ahi zongin ah i sisan ahi zongin ah gam le lei a dih in ah kipiakhia dih hi hang cih hih lai mun panin ah khatvei khatthotna thapiakna hong nei nuam ung ei. Tua hi cin ah tu laitakin ah i ZPCC maban ahi zongin ah Zogam maban ahi zongin ah mi tampi takin ah kilunglut kithei nuam ahi bangmah in ah sum le pai zekna zatna zong pawlkhat in ah social media tuamtuam ah ahi lo lo in ah a lai at lai suah in tuate pen hih lai panin ah hong kidawng zo khin lo dih ahih manin ah tua bang hi khin sam lo hi. Nang ngaihsut dan in ah sum le pai zong kizek kha lo mah dih hi ahi zongin ah ZPCC i vaihawmna le geelna bangin ah sum le pai a kizek ahih manin ah mipite in ah na na theih dih uh tua pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tu laitakin a diakin ah training siamsin a kipat laitak hi in ah i New Eden i camp thak ah khangno tampi tak siamsin a kipan ziahziah uh ahih manin a diakin amaute dih in ah kitangsam nikten puansilh a kipan in ah sum le pai zong a i thei bangin ah kikhak kivaihawm bek tham lo in ah tuzan mahmah in zong van le na tampi tak mah a mun a mual ah Zogam galkap Zogam khangnote zat dih in ah kikhak khin. Tuzan mahmah in zong a mun a mual tung khin hi cih zong i sum i pai i piakkhiatnate hangin ah i nasepnate kimu thei hi. Zing a thai a zong a man a kisap a le i page ah hong kisuaksak dih hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah tu in ah zong July kha ai dih i khak ngeina i huh ngeina mah bangin ah Zogam galkapte dih in ah a kitangsam bangin ah Finance Department panin ah khasimai khak zel a kitangsam huhnate na na khak dih uh hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. I theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna pen tu le tu tawm a kisem hi peuhmah lo in ah tuma kum thum lai pek a kipan galkapte, Zogam galkapte huhna panpihna dih a kivaihawm den, khasim in ah huhna a kipia den. In tuni in ah Zogam galkapte thahatna dih, picinna dih i deih a le mipite panpihna a kisam ahih manin tuni in ah ZPCC in ah a khak zawh ciangciang, huh zawh ciangciang ma kila in ah ma kipanpih den ahih lam zong tu le tu tawm a kipan ahi lo lam, tuma kum thum lai pek a hih masuan hih nasep a kisem khin ahih lam pen mipite in ah nong telpih dih un ah a lunggulh huai mahmah ahih manin tua zong hong pulak beh hi ning in. Tua lo galvai savai a gen dih om kei Zogam sungah i theihsa mah bangin ah i Chinland Council sunga om ahi zongin ah Chin Brotherhood sunga omte ahi zongin ah AA te tawh kizopna kipawlna hangin ah gal le sa Chin Pyine sungah om cih pen i theihsa tek hi. Tuate ei tawh kisai lo zong ci kei ni in ah tam gen luat dih zong ka ngaihsun kei a. Ahi zongin ah a diakin ah i gal ahi CNF te khut sunga om armed group Thautawi kipawlna nam thum bang CC Chinland Council panin ah pusuak khia uh cih, tua zong mipite na i theihsa ahi zongin ah hih lai mun panin ah khatvei kihilh pha hi ni in ah, tu laitakin ah Falam gam sung ahi zongin mi pawlkhat bangin ah Victoria Camp kim ah ahi zongin ah AA te le CB te om khin hi cih a kipanin ah thu le la tampi tak om. In ahi zongin ah tuate detail in ah bangmah i gen nawn kei dia. In tua ahih manin ah Pasian in ah Zomite hong dinpih, hong ompih, galvai savai ah i hat loh hangin ah i gal i sate thanem nadingin ah thu le la hong piangpiang lel ahih manin ah tuni in ah Zomite lungneu loin ah, lungkia loin ah i masuan suan dih hi hang. I maban zom dih hi hang. Tuni in ah i piakkhiatnate hanciam toto dih hi hang. A sawt loin ah Zogam kiphut zo dih hi. Zogam phuh nadingin ah hong kihel kha mi khempeuh mi hampha, minam a dingin ah mi hamphate hi dih hi hang. Ni khat ni ciangin ah na tangthu hong kisut dih a, aw, Zogam phuh nadingin ah dollar 1000, 10000, 10000 le 5000 ahi zongin ah, 12000 ahi zongin ah ka kihel khak nuam sing maw ci-in ah Zogam i phuh zawh ni tak ciangin ah na lungdamna khitui hong luang pelmawh dih hi. Tu laitakin ah Zomite adingin ah lamet bei le haksatna le gal le sa lakah patauh dipkuat a, lamet bei a i om tawh a kibat hangin ah a sawt loin ah zing ni hong suak dih a, Zogam hong pal lun dih hi. Tua i lunggulhna le tua i ngaihsut ciangin ah tuni in ah i mapannate manpha thupi mahmah ahih manin, ni khat ni ciangin ah Zomi minam adingin ah na mapan ma pen leitung bei dongin ah mang nawn lo dih a, na tangthu kiciamteh suak dih ahih manin ah tuni in na mapanna kilunggulh mahmah, na lamen mahmah hi ung cih ZPCC Fundraising Committee panin ah khatvei hu ngetna le cialna hong nei beh hi nung. Ai le, i hun sausak nuam kangin ah i hunte banin ah paito ni in ah tu in ah 1 million project adingin ah na lungsim a hong suak zahzah comment ah hong at suk ziahziah un la, tua pen comment panin ah na en nungin, na ciamteh nungin ah, bek tham loin ah hong piate, hong kiciamteh dih, hong kifollow dih ahih manin ah tua zong na theihsa uh ahih bang mah in ah na theih beh un la. Kawlgam panin zong kipia thei maw, kua diakin ah Kawlgam lamate zong GPay, India panin ah GPay maw, Kawlgam adingin ah KPay ahi zongin ah, leitung mun khempeuh panin ah kipia thei ahih manin ah tua zong na om omna panin ah na lungsim sungah hong suak zahzah comment ah hong at khia un la. Sanin ah mapang khawm ni, Zogam phut khawm ni cih thakin ah kizawn nuam hang ei. Tuni pen hih lai-ah i zinmangpi dingin ah i zahtak Zomi sungah Pasian in ah minam adingin ah hong zatsak i mipil i misiam ahi bek tham loin ah ZIUS khawngah zong kum tampi tak ma na pang in ah a pilna siamnate Zomi le Zogam adingin ah a kipiakhia den ahi. I zahtak mahmah Tulsa panin ah innpuaisa zong a nasem hi in ah, a Zomite a thei lo om lo ci ni ei. Pu Suan Kim hong kihel thei manin ah, aman hih lai-ah eite adingin ah hun hong piak manin zong ama tungah nakpi takin ah lungdamna pulak hang in, tu in ah amah a deih tantan thugenna, khatthotna, itna kammal hong zangkhia dingin ah zahtakna lianpi tawh sam ni in, tua kawm mah in ah upna kamciam i 1 million project zong comment ah hong at ziahziah un la, hih lai-ah committee te na na ciamteh dih a, dentak ciangin ah hong kipulak to dih hi. In tu in ah a share nai lo, i page a share nai lote na nong na share sak pak vo guai. Na na share sak ziahziah vo, tu laitakin ah 250 val om hang in ah, i share bang zam hiam cih en pak ni in ah, a share nai lo peuhmah in na na share sak un la, thasan dih hiang. Ka lai sai, mi 300 val bang pha in ah i share 200 pha nai kei ei. Mipi lam panin ah kai, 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 i vaipuak zo nai kang ei. Nupi lam pan ahi zongin ah nungakte, khangnote, na na share sak ziahziah vo. Mawk peuhmah. Takkheh Zomi ci lo dih maw, khut tum zial in ah comment ah hong at suk ziahziah dih vo leh. 1 million project adingin ah Zogam in ah hai bang nang ngak hi ei. I theih dingin ah tu laitak khangno tampi tak siamsin a om uh ahih manin ah a nek a dawn mahmah dih uh zong tu laitak a kisam mahmah hi maw, mipite na i theih ding. Bek tham loin ah uniform dih uh, a khedap dih uh, a mawza dih uh, ha nawnna haza. Siang gen mahmah leng underwear maw, sungten na leng dong a kisam maw, tu laitak i kisap dan pen tua zah khop a kisam hi hang ei. Tua ahih manin ah tua dingin ah mapanna hong hong piakkhia ziahziah, hong atkhia ziahziah un cih zahtakna lianpi tawh kicial behbeh hang ei. Thukhai le tuna hunpi i lai-a i Pu Suan Kim zahtakna lianpi tawh sam ni ei, khut beng ziahziah ni ei, na khut tum ung zial ziahziah vo le. Lungdam ei le Pu, hun hong zang o. Hello, cinglo tak lopi mah in a tuni tak a kimu thei, hun zang khawm thei ding i hih manin a tua lungdam hong ko masa ing. Hun hong pia ZPCC tanute ahi zongin a, hun hong pia hi takah fundraise na ah donation a pia ding Zomi, Zosuan, Zotate tawh hun zang khawm thei ding ahih manin a masa in lungdam hong ko ing. Tuni thugen tampi zong gen ding thei khang. Himah leh tuni a i thugen ding pen Pennsylvania, Butler, Pennsylvania thupiang Trump a si dektak pen le Zomite Eastern Command ahi zong thautawite dinmun pen tehkak nuam hi ing. Khatna, bang hanga tua tehkak nuam se ka hiam cih leh, Pennsylvania, Butler khua, Pennsylvania, Trump in rally a bawl ciangin ah, amah pen President lui ahihna tawh kizui-in ahi zong, candidate ahihna tawh kizui-in ahi zong, Secret Service tenah ginna taka cin ding pen mawhpuak nei hi-in ah, tutung a lamdang phadeuh in ah bang piahtana om hiam cih leh, President lui ahih zah khatin Secret Service veve te lakah special team, special force pen, counter sniper team te hi-in ah, counter sniper team pen nih bek, phuaih nih bek om cih ciang kithei in ah, a diakin ah kaihza i cih ciangin ah, ei pau in pi 300 huam hi in cin, kaih khat ciang pi 3 danin tuah le teh, kaih 100 le kaih 30 huam ciangciang pen, hih Secret Service sem dang miluite na genna hi leh, Secret Service te surveillance a mit nuai vuah om ngiat ding hi cih thu om in ah, ahi zong US cih cianga political, naingan yi, hih opinion mah dei muhna sandan kituamtuam om den in cin, tua lakah tua tawh kisai pen US ah lamdang a kisa, a kibuai mahmah dinmun khat hi-in ah, no zong thei nuam dingin hong tuat ka hih manin ah kong gen sawm hi in, hih tawh tu laitak Zomite dinmun khat khinkhaih ding hoih kisa ka hi ve. Khatna, Trump in ah, former President Trump in ah, amah a tau, amah i state a tau tungah dingin thugen hi-in ah, tua a tau gei-ah kaih 40 huamah sniper team te nih om in ah, tua lo a gamla zaw deuh ah kaih 100 val deuh huamah inn building khat om, tua building tungah nawhtaka a va kahto thei, thautawi Trump kap nuam mi khat om cih, tua pen tu dong cianga, bangci dia, lunghimawhna laka pa maw. Khatna lunghimawh pen tu lam liberal te lunghimawh pen bang hiam cih leh, liberal cih ciang New York Times cih khong ahi zong, a tua zaw deuhte lunghimawh pen bang hiam cih leh, bang ding in ah tua inn tungah thautawi mi khat om cih thei gige, Secret Service tenah Trump pen a state tung pan lakhia pah lo hiam cih pen thu khat maw. Tua lo a dang khat ahih leh, bang dingin ah sniper team tenah tua migilo pa i huam na ngen zong la lo hiam cih hi in cin, tua pen tua dotnate pawl bel eite i dot pongmawk hi-in ah, mite i dot pongmawk hi-in ah, amah Secret Service pen, ei lam bang hi leh, bang i ci diam, palik hi-in ah, ahi hanga palik special palik ci ni. In ah uniform palik veve laka special palik hi-in ah, kumpite, elected official te security clearance kici deuh in ah, tua dan clearance tuamtuam a nei zaw deuhte cin a kul namte a sem na, nasep hi-in, cilomna a cin dan uh kihawm thawh hi. In tua pen Pasian kep i ci ding hiam, ahih kei leh leitung pau pau ding ci leng, a sih hun tung lo i ci ding hiam, kap pen kap ta mah leh, midang zong si phial mah leh, amah pen a ngimna taktak a lu hoihtak kha ding pen kha lo mawk cih bel tua zong a lamdangpi hi. Tua dinmun lian in ah Zogam ah Zomite, Zosuante in ah gina takin thau kitawi, ahi ding zah in i hat kei zong ei hih theih tawp, ei hih theih ciangin thau kitawi. Himah le tua dan lian ah hong nuai ding a tamveipi in kikuan in, ei lam pan zong thanemna tampi tak om in mu ing. Ahi ta leh tampi tak a kisia thei ding dinmun pan Trump a bill a khak ciang bangin ah Eastern Command ahi zongin ah, ZRA ahi zongin ah, tampi tak a cimawh mahmah ding dinmun pan cimawh lo bangin mu ka hih manin ah tua pen lamdang sa ing. Tua hi in i bei kei leh kitho teitei ding cih a ngeina hi. I cihmawh cip kei leh kihat ngeingei ding cih pen a ngeina hi. I lung a kiat kei nak leh kihat teitei ding cih pen a ngeina hi. Bang hang hiam cih leh amah zasan khawng zong pen a gol pengpang zenzen hanga a hat cihna hi lo. Zasan neu ta leh san siaseuh phial in ah, neu siaseuh phial leh thak mahmah thei in ah zo thei. Tol cih khawng zong pen a gol man hi peuhmah lo. Ama i power, ama i thuneihna pen a zat nading mun a kizat cianga a hoih hi ziau. Tua hi in ah i lung a kiat kei nak leh mihingte pen gualzawhna cih pen kimu den. I sih kei nak leh mihingte pen gualzawhna cih pen kimu den. Nuntakna pen a thupi hi cih pen a masa in ah tua pen compare nuam ka hi ve. Hi in ah ka gen det hi in ah mi tampi takin zong ngaihsun khol ken cin, hi takah vai thupi tampi om hi. Tulaitak Kawlgam dinmun ah khatna ah i gen ciangin ah humanitarian cih pen a gen nuam hi masa lo hi hang. Tua pen a poimawh mahmah hi lai hi. Gentehna in 1960 kim khawng ahi zong hih Lusei Hill kici Mizoramte khawngah mautam ci-in ah kial tuamtuam khawng tung in ah tua pen mipi a ding haksatna, mipi ding lungsona pen amau dinga Mizo movement hat mahmah nang piang cih bang. Tua bang takin ah gamsung haksatna, gamsung cimawhna pen mipi nam a hanciam theite ding hatna piang thei. Gentehna in tulaitaka a hat le Zomite dinga a hoih tawh a kibang guza ahi thei ding dinmun pen kuate hiam cih leh AA te hi. Tua guza a bat theihna uh bang hiam cih leh nidangin ah tuma a hat lai khol het lo, tuma kum 10 lai khawnga NLD zong pen Bama, Min Aung Hlaing zong pen Bama a ci seuseu te uh hi in ah, bang hanga tua bang ci hiam cih leh i tel dingah Kawlgam democracy ah, Kawlgam federal democracy, Panglong na gen kei zong AA te dingah amau dinga a tuama protection, a tuama promise, a tuama kamciam cih a tuamtuam om ning nong lo. Tua hi ciah amau dinga a lawp luat nading le a hanciam kei nading khat zong om lo. Tua hi ciangah AA te dinga bang hiam cih leh a minam uh Yakhaite a buai het loh nading khawpa Kawlte zong Bama, Aung San Suu Kyi zong Bama, Min Aung Hlaing zong Bama, tua view tawh a paiteh tuni dong ciang AA te pen kitam lo hi. Tuni dong ciang AA te pen bangci dia diang zelzul lo. Tua pen a tui a khaw philosophy man a neih khak zenzen man uh hi. Gentehna in Kawlgam kisia lo hileh NLD hoih lo a ci nuam hi lo hi. Kawlgam a kisiat ciang NLD pen khat zong hoih lo. Taintate a dingah khat zong hoih lo. A diakin Kawlgam tua aana teng ma deuh lian in ah Khamtung bang ahih leh Doctor Sasa te khawng hong lang kei in ah Falamte bang hileh CNDF ci, Salai PP te khawng CNDF ci. CNDF tawh NLD, CNLD hi zaw, sorry. CNLD kici uh in ah, CNLD tawh NLD na kizom uh hiam, official affiliation om hiam ka cih leh bang dawng hiam cih leh Zoom tutkhopna khat pan tua ka dot a leh amah bel ei pau siam peuhmah in Ngawnte hi in ah, Salai PP. Bang dawng hiam cih leh NLD limlim in Taintate a dingah phattuamna khat zong bawl lo hi. Khat zong official kizopna zong om kei. Amau tawh zong kizop ding zong lunggulhna om kei ci ziau. Tua peka Salai PP te khawng nangin zong nana ei sangah ena advance zaw tham maw. Tua hi in ah Doctor Sasa te i a lang huih in ah Zogam pen hong tuancil gawp dikdek in. Tua hi ciah tua piahtana tun tuni in ah en pen a tuak dikdek hi hang. Tua pen ka gen pen a siangtakin kong gen kei zong mi a tamzaw in Naingan yi tua pek pan a follow na om khak uh leh tel sinsen ding hi uh teh. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua hun laitakin AA te muh bangin, Pu Cin Sian Thang muh bangin, Aung San Suu Kyi i Zomite a ding a hong sep loh ziate le hong thudon loh ziate tel thei hi leng, ei pen Kawlgam ah i tam man zong hi lo, i thahat man zong hi lo, i pilzawk man zong hi lo, Kawlgam a dinga, Kawlgam independent a dinga close, Chinte pa lo a, Zomite pa lo a, Parliament maipha mu lo ding cih pen amau clause khat ah na kikoih. Tua huhau zeka Zo zum, Zo innpi ah pen lo ngah Aung San te khawng kudai hong pai ngiatngiat pen Zomite pilna hang hi zenzen lo. Tua hi ciang mi thupi bang kek khat a pen long sa cho ah a thupi kek khat i bat theihna pen i pil man hi lo, i siam man zong hi lo. In ka gen nopna, tua bang nengteng peuh tawh tua federal democracy ngah taleng ei a a daupai kei ding kisak leh, 1940, 47, 48 te sang tu laitak i Chin i tampi tak sia zaw. Tua pen i kitel ding kisam mahmah. I tel loh mana, i theih khak loh mana, i ngaihsut khak loh mana Zogam pen na mahmah maw. Tua hi cianga AA te muh bang i muh theih ding kisam. Ta'ang te muh bang i muh theih ding kisam. Gentehna-in AA te muh bang, Ta'ang te muh bang, Kukan te muh bang, Wa te muh bang a mu thei lo KNDF te bang ciang tungtun i thei hia leh, a tawm pen KNDF te na gam a dinga nui uh SR ah hanciam khe mahmah hi ve. Kawlgam sungah 0.2, sorry, 0.4 khawng bek a pha hi ve ko i hi. Karenni i cihte, ahih kei leh Kawlten Kaya ci-in ah, ahi zong amau pen Karenni, Red Karen te hi in, Karen nam mi in ah, ahi zong amau pen Red Karen, Karenni kici hi in. Karenni pen Kawlten ah deih lo ahih cianga Kaya a ci uh hi in ah, hih mite, mi tawm penpente, ei sang nangin a tawm zawte hi in ah, tuate a hanciamna huhau in ah Luaikaw bangzah taka zan hiam, Luaikaw bangzah taka tun ah, ten theih loh, belhtak lo zah a kizan ahi ve. Tua pen, tua nam neu mahmah, ahih kei leh Karenni mi ci tawm mahmah, Karenni te hanciamna huhau in ah bang hiam a met uh. Bang hiam cih leh tua Karenni te na AA te ngaihsut dan lungtang mu thei lo. Aung San Suu Kyi bama ve, NUG bama ve, cih bang ngaihsutna mu thei lo ahih ciang tua ciang amau thuak cih taka thuak, kipiak cih taka kipiak, amau kipiakna huhau i Kawlgam lah bangmah kilam lo, i Zogam lah, a Karenni gam lah kilam lo. Ahi hang, a langkhat ah advantage a la den pen kua hiam cih leh, den a i gen, Aung San Suu Kyi le bama ve, Min Aung Hlaing le bama ve, NUG le bama ve a ci sensen, AA te pen Three Brothers, Ta'angte tawh hong gamtang. A masa Kachinte kawm pan hong khangkhia, Laiza mah pan hong khangkhia. Kachinte tawh mahameih, Ta'ang tawh mahameih, Kukan tawh mahameih. Hih teng tawh hong mahameih cianga nuam taka Sen gam pana hong let, Sente i lam tuamtuam tawh, letnet hoih tuamtuam a ngah, Kukante, Ta'angte i letnet van tampi tak pen Yakhaite in hong nei. Tua hong neih teh cikmah khanga, Sittui khawngah, ahih kei leh a kim a pam khawngah, Maru khawngah a diang ngam ngei lo, Laiza peuh a, Shan, North Shan peuh khawnga, Lasu saklam khawng peuh a, a kilehleh AA i cihte pen tuna a gamah nuamtaka a pai theih pen bang hiam cih leh, amau SR nui uh a pahtak man hi dek lo. NUG a deih man hi lo. Tua khit ciang, Aung San Suu Kyi NLD bama ve a ci sensente, a yang lak tuak teng advantage a khon yi a cih khempeuh a veka la. Lak theih khempeuh la in tun hih Chin Hill i cih khawng ahi zong, Irrawaddy nung khempeuh pana Chittagong kikal khempeuh mual i cih pen Arakan Yoma kici. Hih Arakan Yoma suk khempeuh pen Chin Hill i cih kei hanga Chin Hill sanga a upa zaw pen Arakan Yoma hi na. Hih sungah 1400 pan a 1700 kikal khawng banga Mau Dynasty, Yakhain Dynasty, Yakhain Kingdom. Amau deih pen tua hi ziau. Ute naute, tua ih cianga i kisap pen, en tu laitak i kisap pen i lunghimawh tam mahmah ahi hanga i kalsuan dan ding kithei lo. Tawndian ngeingai, pumdian ngeingai inah i KNDF te banga i dian kei hang zong Kawlgam tawh bang thakhat a kikhel ding hi lo. Kokangte bang i dian hang zong Kawlgam tawh bang kikhel ding hi lo. Kokangte, Ta'angte, ai kei leh Ta'ang i ci nop kei leh Palawng ci ni, Kawlten Palawng ci. Ahi zong ei pen Kawlte i lasap tektek banga sam dingte hi lo ei cianga amau deih pen Ta'ang ai ci, en Ta'ang i cihpih ding kisam. Bang hang em cih leh identity cih pen ei deihtelna hong kilawh cianga tua pen ei deihna hi na. Min zong hong theihna uh a uh leng lo ding e. Kawlten Palawng ci ta cia en Palawng va cih ding hi zenzen lo. Amau deih pen Ta'ang, tua cia Ta'ang mite cia Ta'ang hi pah. Red Karen nite bang hi leh Red Karen. Amau pen Kawlten Kaya ci ta cia en Kaya va cih peh ding hi pah tuan lo. Amau pen Karenni, Karenni deih cia amau Karenni. A zenzen en Kawtawli bang deih leh en Kawtawli te ci pah ding lel ahi ve. Zotung i cihte pen Zotung hi pah inah, Zophei cihte pen Zophei hi pah. Amau bang nidanga tuma kum 70, kum 80 lai pan Zomi ahi mawk ei ciang vua. Laimi kici lo amau. Zotung, Zomi, Zokhua kici ei tua pen tu laitak naingan i lem lohna tuamtuam hanga tua Bawm Zo ci khawng kilo nawn lo hi ve vua. Gentehnan Chittagong khawnga sanggam Zo, Falam lamte bang hi leh amau Bawm Zo te hi ve maw. Lai Zo, Bawm Zo, Bawm Zo, Zomite hi ve. Ahi zonga tun en i cih kei hanga tun ei va denai gen dana Trump pen a cing dingten ahi ding banga a cin loh, ai kei leh a cinna mun ding pan a cin loh cianga a kap dingten kap kha thei ahi ve. Tua bang taka ei zong i minamte i pilvang loh mana, i support ding bang ki-support siam loh mana, tha kipiak ding bang kithapiak siam loh mana, tui banga luangkhawm ding kimla i luankhawm loh mana, tun sial a tat dikdek khit cianga sial dai nasiataka kai a kul ahi ve. A taktakin Yakhaite bangin na na pil hi leng, AA te i a tui a khaw, AA te i philosophy ngaihsut puak bang a ngaihsun kha hi khin leng, nidang pek pan minam vai-ah bangmah buaina ding om vet lo taka, nuam taka i gam sungah sial dai kaihsa, gan dai kaihsa, kuamah phut zawh loh ding, kikoih lo ding, lentang khemkhem peuh khawng totcil lian sinsen ding pen i totcil lo a, ei hong kitot kik bilbelna pen bang hiam cih leh i pil lohna hang hi. I ki-it siam lohna hang hi. I kipilsak khakna hang hi. I veiluatna tuamtuamte i usapi khakna hang hi. Bang cih leh ken pen SR vei, Spring Revolution vei pen ken khialsa vet lo. A hang inah a thuak tampi takin khansa hi. Ahi zong tua i khansa direct i gentehna nen khedap i khe tulpi tawh deihtaka va pai ding inah, mawtaw pai vanvan khat heh ding inah deihtaka a pei bang va sui ding, sui khial leng i khe hong taih kha ding e. Ei pet na sa mahmah, ei zong man mahmah ding e. I man kei hanga tua deihtaka mawtaw pai khat i khe va suih pong mawk hang, tua sanginah ngaihsun siam inah tua mawtaw pei vanvan khat i khe tawh i suih lian sang damin ngaihsunin a kisap le singte phukin mawtaw pai thei nawn kei le lem ding e. Ka cihnopna bang hiam cih leh i strategy, i kalsuan dante, i khansa mana deihtaka diang khe ngeingai ding pen man napi in, i dian ma, think before you jump, think before you leap. I dian ma, i kikhankhiat ma, i ngaihsut ding tampi om den, tua pen ngaihsun lopi a i dian khak pen tampi tak na thei, tampi tak na khin thei. KNDF te bang tun na khin mahmah uh maw. A gam uh Karenni, the land of Karenni. Karenni te gam bangzah taka hoih hiam? Kawlgam bup yi a le sitte a tuamtuamte omna, Kawlgam bup mual hoih tuamtuamte, tui hoih tuamtuamte, tanlun tuite khong omna, a etlawm mahmah a hiangah a mi pen a bei kei ta. Gam sungah mi om zo nawn lo. Kidona bek nisim kido ngiatngiat. Tua zong amau kipawl mahmah hi lai ve. Eite bangzah taka khamtung pen lunghimawh huai. Bangzah taka lunghimawh huai hiam cih leh Lairam deih pawl om ahi ve. Tua pen Lairam deihten Chin min vawh in ah, Chin min puan tua tawh Lairam deih. Hon khat in lah Zogam deih. Hon khat in lah Chin Brother ci. Strategy tuamtuam tawh kipai in tua pen khat veivei kiho thei kei leng i kituak ding hi leng. Thautang le thautang kiho le pen tua pen a kap manman kikap thei e maw, tua pen lauhuai mahmah e. Tua hanga a tawm pen Zosuan Zotate i hangsan kul, i kithutuak kul, i ngaihsut khop kul, i khansana bek tawh i pai ziau ding hi lo maw. I khansana bek tawh i pai mang ding hi lo. Zogam khempeuh i na kangtum khin zongin Kawlgam a piangthak diam? Gentehna in Kayin gam bang hileh 93, 94 khawngah nasia lua kisa khuanote tampi tak kihal ziahziah, kihal ziahziah, kihal ziahziah. Tun tuni dong bangmah a lawhtak om lo, bang hang hiam cihleh i tel dingah thau i cih pen necessity, a poimawh hi inah, tua a poimawh i cih pen inah thau muka gam zong a om pah zuazua hi lo e. Ahi hangah tua thau muka gam om pah zuazua lo cih zenzen hanga thau toi kei lete nang mawng kisuzan mang ding. Gentehna in nungkum Manipur piatana i sanggamten, i nauten, i uten thau a na tawi lo hileh Meiteiten ethnic cleansing by force, by gun, by knife, a hih theih khempeuh tawh ethnic cleansing hong bawl uh. Ahi a tua pen thu tawh kinang thei nawn lo, thau tawh nan kul. Tua bang hunah tua ciah necessity evil i cih pen a poimawh pen hoih masa hi lo sia, himah le a kisam den. Tua hanga i mapan loh phamawh, i din loh phamawh cih lampang tampi tak ka gen nop om in, ahi zong dena i gen pen thukhupna danin la kik le hang maw. AA in bang hanga tu tadih daupai zenzen hiam cihleh SR Spring Revolution a vei man hi peuhmah lo inah, Spring Revolution sungah gamtang thei Ta'angte kianga letnet pai tampi takte ahi zong, Ta'angte tungtawna van hoih tampi takte a ngah theihna uh pen Spring Revolution hun sunga kong kihongte ah va lut inah, a hong lote zong hong beh inah, cih bangah hong gamtat uh ciah amau pen hong daupai in, tun a kisap leh Chin pyine nang en a kisap leh amau hong teng ding uh. A zenzen in dena i gengen victory camp khawng la leh, tua hong la takpi leh tua kimah thautawi tampi takte ei lam hong letto mang lai ding hi lai ve. Ei lam hong letto leh tua leh tuate i nang ding hiam, i awn ding hiam? Tua pen i ngaihsut mahmah ding. Thautawite zong kuamah mimal in kithei keng in, a hehpihna tawh hong hanciam un. Ko va, hong va pai a thau tawi kek uh zong, ko ka kapna uh na ngen zong, ka mai vua satai khat kap ding hi leh ung, a lei mah kikha masa zaw ding. Tua ciah ko kong kappih nop uh hanga deihzang senpi het lo dingte pen telsa e. Kei zong thau khawng ka kap kei hanga mui tum ciang khawng bekin gam sungah training va pai kei ding hi leng zong deihzang lem lo. Tua ciang a omsaten deihtak hanciam un la, Trump a kikap bangin salphate ahih kei leh tangvalte kuama kapkhak dingin a om loh nadingin support ten zong hanciam kul, pan i lak kul, ginna taka hih lentang khempeuh hoih taka i lak kul pelmawh cih tua bangin ngaihsun vengin maw. I zong hih pen meeting hi kei inah, deih thusunna, lunggulh dan thusunna hi inah, i thusun khempeuh hong kimang ding hi zenzen kei in, a sem a bawl pen inn phual lo phual a omte hi inah, ei pen tuni ei mapan theih pen bang hiam cihleh, na lei Zogam na cih nop leh, na gam na lamkiatna Zosuante gam hi, Zomite gam hi, Zomite leitang mah hi na cih nop leh, ka lamkiatna pen keima lamkiatna hi na cih nop leh, na dal na hun ma na pan a kul hi. Identity na neih nop leh, leitang territory, leitang zong kisam hi teh. Na nu na pate, na sanggam u na te a teng a om kul hi. Zion movement, Zionism kici inah, Zion movement te en leuteh, hong pilvang lak uh cianga pen a gam sungah tapong a sem ahi ta ve ua. Tun zong ei tua banga din a kul, a kiding khin lua, Ahi zong Zomite tui bang luangkhawm thei lo. AA te ngaihsut bang nangen ngaihsun thei lo. Yakhaite na Min Aung Hlaing le Bama be, NUG le Bama be, Aung San Suu Kyi le Bama be cih dan mindset i neih thei loh cianga Dr. Sasa te khawng zanga khem ci piang kikhem e. Tua pen a khem uh a khial lua bel hi tuan kei e. Gam sung hoih mahmah hi zong sia lo kei e. Ahi zonga minam vai le lei nam le ci vai na gen limlim le NLD in bangmah hong sem lo ding. Tua ahih manin ah i telsiam ding kisam, i ngaihsut theih ding kisam. Tuni gennop tampi tawh tua danin palh neu nan tua teng gen dingin den ciangin ah, puahphatna khawng om le la thu khat cih ni, tua ciang gen phot dingin ah tu-in ah chairman te hun pia kik ni. Lungdam ei Pu Kim, zang nop mahmah ei, mipi zong tha ngah mahmah in ah, mipite na cim nai kei vo, den ciangin ah i zin mangpi pa hun pia lai ni in ah. Den a Pu Kim hong genna sungah sialtan nungah sialdai kai a cih ken na ciamteh mahmah ing ei. Tu laitak a i mapannate, mipite lawpna mapannate i et takteh tuma kum khat lai bangin ah hih bang danin ah ma na pangkhawl thei lengin ah tu laitak a i tuah haksatna pen kidal zo mahmah ding. Ahi zongin ah lungkia kei ni, hun om lai hi, Zomite thasan ni. Tu-in ah comment ah ka na et et ciangin ah star pen mu ing in ah, a masa in ah Biak Lian, ahi zongin ah Dongdong, ahi zongin ah PT Sang, ahi zongin ah CP Tuang, ahi zongin ah Peter Piang Bawi cih bang danin ah star, ya Dong Khen Mung star cih dan hin star mu ing in ah, upna kamciam lian mu nai keng in ah kong sim ding, ka muh loh a man le hih lai committee te in genpih hen la. In star hong pia khempeuh nakpi takin ah lungdam ei, hih lai-ah CP Tuang bangin ah 5000 cih bang dan maw. Hong pia in thang a huai le lawphuai mahmah ei, huai nuam mahmah hang ei. Zogam le Zomi i itna i veina tawh i piakkhiatnate ni khat ni ciangin ah i Zogam hong pal lun pelmawh ding lametna nei hang ei. Tua mah bangin ah hih 1 million project a dingin ah kha thum sung, ni 90 sung ahi bang mah in ah tua dingin zong upna kamciam hong pia unla hong at suk ziazia vo, hehpihna tawh. Tua bek tham loin ah, a nih veina Oneness Lian Cin in ah alem 200 maw. Den in ah a masa lamah siapa thugen sungin a mu ing in ah nakpi takin a lungdam ei. Tua lo ka et khak lo a man le, na na theisiam unla. In Europe lam pan ahi zongin ah, Asia lam pan a ten zong a man le hong pulak unla. In ah hunte a ban in ah zom to lai nuam hang, tu laitak mi 500 dektak kipha in ah tha ngah mahmah hang in ah i Zogam, i Zomi movement mah zaknop kisa, mipi in kilunggulh ngaungau cih pen mu hang in thang a huai mahmah. Tua bang mah in ah Zogam phuh nading ah, thasan ni, piakkhiatna zong hong atkhia un, hong gelhkhia un. Sialtat nungah sialdai kai i hi ta zongin ah, tu-in ah a hun om lai mahmah ahih manin ah, den a kong gen bangin tu laitakin ah training a za a sim, za tampi tak, training a kikah ziahziah ahih manin ah amaute nek ding dawn ding, uniform ding, a silh a ten ding uh, kitangsap cih takin a kitangsam. In ZPCC mah hong phuphu in ah, ZPCC zong i theih bangbang in ah nek le dawn a kipan van le nate a kikhak hi in ah, tuzan mahmah in zong a mun a mual pawlkhat tun beh. Bek tham loin ah mi zong a kisap beh, a kikaikhawm. A diakin ah on the way ah zong hon khat Zogam galkap ding lansei sikin ah a kep a, on the way ah a om hi maw. Tua ahih manin ah sepnate, i pankhopnate a mun a mual ah, a ne, a dawn, a zek, a zang ziahziah uh ahih manin ah thang a huai mahmah ahih manin ah mipite in ah hehpihna tawh Zogam phuh nading ah, ma hong pang unla hong kilamtang un. Tua khat tha kipia zel nuam hang ei. In hih lai-ah comment sim vat diam om kei a le star hong piate in ah upna kamciam zong hong at suk ziahziah vua guai. I gam i lei a it lo kuamah om lo ding. Tuni-in a piakhia tampi tak zong om khin ni. Tua mah bangin a pia nai lo zong tampi tak mah om lai ding ahih manin ah gam le lei itna veina khahkhia in ah piakkhiatna tawh mah pang ni cih kizawn phapha ngei. Hih lai-ah George Sangpi in ah zong star hong pia ei. Star hong piate zong lungdam ei. GoFundMe hi ta leh, den a ka gen pang mah bangin ah hih i fund pen, i fund zonna pen, cryptocurrency panin zong kipia thei maw. In tua khat zong na mangngilh kei vu. A diakin ah gam thumna tungte in ah, million a tampi tak hong piankhiatna crypto panin zong maw, i khawntangte tawh kipia ziahziah thei ahi lam zong kitheisak phapha hang ei. Tua hi in ah, tu in ah Siapa Sia Kim Pu mah hun pia nuam lai hangin tua ma in ah ken ka dot nop khat hong dawn sak nading ah ngen nuam ing in ah, tu laitakin ah i CC sung panin ah group thum bang ci ni maw, arm group thum bang paikhia ve in ah, bang hangin ah paikhia hi tam? I CC te nasepna hoihsa lo maw, ahih kei leh lungkia maw, ahi zongin a hang tuamtuam tawh ci ni. Tua hi nang muhna e leh hih CC te nasep dan ahi zongin ah a vaipuak dan uh hih dan mah tawh lemlem in um na hiam? Lemkhol lo a hih dan a tai khakha ding mah in a lamen na hiam cih khat Pu Kim tuang dawnsak dih uh leh nang muhna. Kei bang bel a thucing tel lian keng in ahi zongin ah online a i muh dan ciang hi leh Dai zong hon khat taikhia, CDF Senthang zong taikhia, tua khit ciangin ah Mara zong taikhia siang dan hi leh kilawm in, a Dai le Mara lian bang bel zong phadawm lai in, Senthang bang bel khatkhatte tawh amau a pau uh a kibang phial dek pau tawm a neih zenzen hang a hi in ah, hih dante a om pen lam khat pan a, bangci dia, a dangte dih themkhat hong nem tuam tua hi kei leh hih CC in pen a deih uh constitution pen hoih tak i etsak teh amau pen a deih taktak uh pen Chin cih a min munte ah na mitkha Lairam na ci leuteh. Bang hang hiam cih leh kei zong Malaysia kamphen hi in ah, amaute mah tawh kithuah hi in ah, amau pen Chin a cih nak uh leh a lungsim vuah Laimi a ci hi ziau. Chin pau a ci uh leh a lungsim vuah Laiholh a ci. Tua pen tuma kum 20 lai-a ka tel sinsen hi in maw. Tua ciang kamphen Malaysia amau, Victor Khen Sangte khawng, Philemon Sang cihte khawng, Simon Sang cihte khawng mah tawh zong ka neu lai ci ni. Ka kum 20 lai-a kei zong na kithuah hi ing. In tua tungtawn a i gen ding pen bang hiam cih leh Lai nupite khat bekin zong Lai i cih ciang a Laizo pawl hi lo. Laizo i cih leh a tamzaw pen amah Falam hi in maw. Bawmzo i cih ciang a tamzaw pen Chittagong a om Falam mite ahih kei leh a tamte hi in ah, tua Laiholh a cih ngiat uh leh amau pen Chin pau a ci nuam hi in. Cihnopna tua a constitution etsak leh hangin ah Chin a cih limlim nak leh na ngaihsut ding uh ah Chin ram a cih leh Lairam a gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih bang mite a tui a khaw cih limlim pen amau bek hi ziau. Amau lo dang madang lut thei lo, amau bek. Tua sungah mi khempeuh a ut zo tam. Tua tu laitak a pangbel i cihte zong a tamzaw amau a din theih loh mana pangbel hi lel maw. A ut kei man uh hi lo. Tua ahih ciang a a taktak a ei hat hi leng Marate khawng pen ei pangbel ding hi in maw. I hat ding kisam. In ah ei i din mahmah ding kisam is, Eastern Command bang ci mai ni, i hat loh phamawh. Gam le leite hoih taka i phuh loh phamawh. Tua phut hi lehang in ah CC pana lungkim lote pen i lawmte ding ahi ve. Amau a taktaka CC te pen SAC tawh sabuai tung level ah zong kiho, sabuai nuai ah zong kiho, sabuai pang ah zong kiho. Tua pen amau Kawlgam NUG ahi zonga, Kawlgam media khawng ahi zonga, themkhat na na advance pian zel uh in, tua pen ei hong zuak zaw ahi, a taktak ei zuak, amau i zuak ding hi in ah, en kizuak zo lo. Tua cianga ka deihsak khat bang om hiam cih leh hih WC i ci diam, ahih kei leh HQ i ci diam, headquarter te zong a ngaihsut ding uh ka deih mahmah om hi. Kei zong adviser la hi het lo ka hih ciang online pan advice pia leng a zak dauh le lang tai kik uh hen la, email khawng kisapsak uh leng khak uh hen la. Counter propaganda, online propaganda, counter propaganda pen maw, behind the scene bek a sem lo ding. Media tungah zong sep ding kisam sa ing cih khat tep tua pen that pe nuam ing. Tun nung deuh khawngin zong behind the scene ah sem ziahziah in ah, na sem mahmah in ah, honpi khat bang longkhia in tua pen thupi sa ngiat ding. Tua bek hi lo, media tung ngiat ah zong sem ngiatngiat ding. Gentehna in a public relationship te bang media hong hat mai uh leh maw, public addressing cih khawng tua hih ZPCC in i sep bangte zong Tun ei pen overseas hong suak hi ve, i official i phial zong. Headquarter pan zong a ding thei lua e maw, ka gen nopna tuate pawl pen bangci dia, hih official page hi a tua statement hong bawlte uh pen tua pen official taktak hi na. Ahi hang a bangci dia, a langlem ci di maw, ahih kei leh a mite pen official mi hi pian dingin, ahi hang a official statement hi lo dingin, bangci dia, semi official ci dia maw, tua dan namte honpi khat kisam lai sa ing ci khat. Tua zong gen beh nuam ing ei, ahi zong tua bel dena dotna tungtawn pan hi na, ka cih nopna i sanggam veve melmate, laiholhte pawlpawl pen tua dan teng hat in a, ei lampang pen kihat lo banah, i headquarter mahmah zong pen ken themkhat hong dingkhia uh le ut kai ve. Amau a hangin ah i dindan kikhai lua i gentehna, Kawlgam i dindan le US i dindan, India i dindan, Thai i dindan, i dan tuamtuam themkhat om in ah, priority ci ding maw, om in ah, tua zong hong blend siam uh le maw, gentehna kawpi bang, na khat bang le i a kigawm hon khat om banga maw, blend siam ding kisam sa ing ci khat. Tua teng tawh dawng beh ngei, kong dawnna bel sau zawzen ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tulaitakin ah AA te le CB te bang Chin Pyine sungah a diakin ah Lailenpi kim khawng ahi zongin ah, mun tuamtuam a om cih khawng hi ven. Amau bang deihtakin ah mun le mual hong la leh a tua kim a omte ei lam khawng let to thei di cih lametna na nei na? A dahhuai dinmun hi, tua pen kei muhna hi in cin, a dahhuai i cih ciangin ah gentehna in Yakhai Pyine sungah Khumi ai diam, a dang nam tuamtuamte honpi khat ka Yakhai ahi lo. Yakhai ahi lo. Ei tawh zong lah bangci dia, i gentehna in Mizo bang hileh, Vumsawn Suantak tangthu genealogy sungah hileh, Mizo bang hileh Ngaihte Suante hi ve maw. Tua dan mah ei lamte hileh Songthu Suante ci lo dini. Unau hi ve. I behphung kisut thei ve, ai kei leh i ngeina kisut thei. Tua dan i sut theihpih loh deuh pian veve, gentehna in Khalkhate bang hileh Sangte Suante ci ni. Amaute bang hileh sut khawm thei lo hi ve. Tua sangah i sut khop theih loh zawk deuh veve. I sanggam i cih, Khumi ahi zong a, tua dan namte hi, Yakhai sungah zong tampi om. Tua bang kek khat a, Paletwa khawng, a tua a saklam khawng hong pai toto ding uh in, gentehna in CC na nang zo kei le tua le CC in awn le. Amau ko khetta khana ci hen la, Kawlte khetta khana bang ahi zong. Ai kei le a kisapna tawh kizui in themkhat hong om phot nung ei ci-in ah om om le kuan va hawlkhia ding. Hawlkhia zo kei le teh a vaisah hi ziau. Tua hi ciah tua bang zong a baih hi lo. Cihnopna siang gen mai leng, thautawi hon khat in ah checks and balance ding a, a langkhat a te a gik ciang a, a pang bel pawlpih ding zon kul e, i nan zawh ngap kei le bel pawlpih ding kizong in, tua dan a AA pen bel pawlpih ding a zong mi na om ci ni. Tua hi ciah tua bang ciang a i gam sungah amau aana tawh hong pai hi dek suai lo maw. Bel pawl zonna hang hong pai hi in, tua pen lam khat emergency a ding a hoih tawh kibang in, a hiang a long term a ding a bel na hoih het lo. Lungdam ei. Khai le guai, comment a ngat di vo le. Mipi lam panin ah 500 val petmah in ah, hih lam panin ah ko tanuten ka sim dih uh, ka vitamin dih uh om pha kei in ah, bang bai zongin ah, i gam a it lo, a ngai lo la om kei ni, i lamkiatna, i Zogam a vei lo, a phawk lo la om kei ni in ah, bang bai zongin gam le lei nasepna, mapanna khatvei a thakin ah thasan in ah, i 1 million project a manlang thei thei in ah i ngah zawh nading, upna kamciam piak nih piak thum na suah ding zongin ah, ngat khe ziahziah dih vo. Mipi lam panin ah i mipil i misiamte zangin ah, hih lai-ah tanu tapate zong gimung tawlung ci het loin ah, Zogam Zomi i a itna uh tawh thasan in ah hong kipiakhia tangtang uh hi in ah, tua mah bangin ah no zong sum le pai, tha le ngal tawh hong panpih leu cin, kote mah bangin ah a mapang khawm, nasem khawm hi pah dih hi hang. Zogam a phut khawm, a lam khawmte hi pah dih manin ah, tha la in ah piakkhiatna hanciam ni ei. Hong ngat khia dih vo, hong gelh khia dih vo. I thugente zong hoihsa mahmah, comment ah hoihsa mahmah ngaungau. Hang in ah tua mah bangin ah i piakkhiatna lam zong nong atkhiat nading un ah cial ngeungau ung ei. Bang bai zongin ah sialtat nung a sialdai kai i cih mah bangin ah nauhciah nai lo, hun lap lai i hih manin ah lungkia lo in ah thasan ni in, tu in ah lungkia kei uh cih la khat ngai khawm dih ni ei. Tua khat, tua khit ciangin ah siapa tawh holimna ahi zongin ah dotna dawnna comment ah zong amah le hong at un la, tua hun tawm khat la to lai ni in ah Zomite lungkia kei ni ei, thasan khawm lai ni ei. La tawh tha la khawm dih ni ei le maw. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong takheh ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen ning aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen ning aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Takheh Zomi, lungkia kei o. Comment i etna na i mit bang kai dekdek liang ei Zomite. Bangci liang, bangci liang. Hih lai-ah khampi khampi Kawlgam panin ah piakna diamdiam ci om mai, om mai. In Kawlgam panin zong kipia thei lua, teng 100 hong pia zong om, teng 10 hong pia zong om, teng 5, teng 20, teng 30 ci dan hong pia lua om, hong pia om lua hi ei, Kawlgam pan zong maw kipia thei lua hi ei. Ina hih lai-ah tanute na, nang mimal tungah zong contact mai thei. I page tungah zong KPay om pha in ci ei. Tua khat nana velsak inla, kithuza toto ni ei. Star hong piate lungdam ei. Upna kamciam hong piate lungdam ei. Nuam hang ei. Comment i etna na i mit bang kai dekdek liang i cih mah bangin a comment en lua kisai na i muh loh khawng om kha hiam uh? I theihsa mah bangin a hih lai-ah i page ah hong kisuaksak om mah bangin a, hun sim, nai sim, i lungsim ah hong suak hun hun in a, na piaknopna bangbang, na piaknop dandan in a kipia thei den ahih manin a, i page tungah hong kisuaksak den hi. Tua mah bangin a piasate zong lungdamna laipi certificate, sum hong khiasate, sum hong thunsate tungah hong kipiapia ta hi in a, sum pia khin napi in a certificate hong kisuaksak nai kei se, ngah nai kei sing a ci in a mah le zong, tanu tapate i manlahna le buaina ahih manin a hong hanciam in a hong kipia veve dih hi cih lungduai takin a na ngaksak un cih zong hih lai mun panin a hong tangko ung. Tua mah bangin a hih lungdamna certificate pen 1000 pan a tungsiah hong piate na inn phualzang ah a ta kat, a ta ta zeih tawh deihtakin a thuah in a hong kipia dih ahih manin a, tua khat zong na na ciaptehsak un. 1000 pan a nuaisiahte pen hih lai-ah lungdamna laipi i page tungah, i Facebook page ah hong kisuaksak dih maw? Ci khat hi in a hih lai-ah Aussie pan 100 maw, Pu Lian Khup tung na pia ning ei ci ei, Kimpi te innkuan. 1000 maw, khat thu mai dih. Kimpi te innkuan 1000 ci vo. Aussie dollar 1000 na na ci dih vo. Kha thum sung piak nih piak thum zong kisuah thei ei, lungdam lua hang ei. In Aussie lamte zong tha hong san dih vo. A diakin a gam thumna te thahat leng in a sum lam mah Pasian hehpihna tawh a senpi pen, a lem pen suak ahih manin a gam thumna lamte na hanciam ni ei. Gam nihna Singapore, Malaysia, India te bang hat mahmah. Pasian hong hehpihna tawh thangah huai mahmah. In a diakin a Kawlgam sung ate zong piakkhiatnate thangah huai mahmah. In a diakin a gam thumna lamten zong thasan in a pan i lak mahmah dih, nakpi takin a thupi dih ahih manin a, gam thumna lam ate a diakin a, ni khat i tate tawh i an nek man ahi zongin a, McDonald nek tang bek ahi zongin a, i gam ah tu laitakin a i theihsa mah bangin a khangno tampi tak numei naupang ci ni ei, khangno thahat laite siamsin in a, a diang ziahziah uh hi a, a diakin a, a nek a dawn dih mahmah uh zong a kitangsam. Bek tham lo in a uniform dih uh, a silh a ten dih uh, a vanzat dih uh kisam tampi tak om ahih manin a, tuate khatvei mitkha luaisak ni. I gam i lei it hang, ngai hang i cih buangin a, dollar 100, 200, 1000, 2000 tawh i khantawn nadingin a pia kha ngam sam lo dih hiam? Cidam in a Pasian in hong koih buang, gam le lei a huh zaw van zo dia Topa in hong koih buang ngaih teh, ka gam ka lei a dingin a pia khia tei ning e cih lungsim pua in a khatvei a thasan khawm leng ut mahmah hang ei. Hih lai-ah Mungpu in a star hong pia ei, lungdam ei, Mungpu. Ka pu in a thumveina pia nuam ka hi ta ci ei, ka laisai. Thangah huai ei. A piasate thumveinate bang thangah huai pha deuh ei, diakdiakin maw. Pu Suan Kim, nang na gen nop bangbang hong gen to lai inla, hun hong la to lai inla, tua kawmkawm in a comment en kawmkawm ni in a, tua khit ciangin a, a tawpna lamah thungetna mah hong neisak inla, tua tawh i hunte hial bawl ni in. Nang i gen nop dandan ahi zongin a, dena na gente puahkik na dih a maisak zong, kisam na sak a om lai le zong, a maban hong zom to lai inla, tua kawmin a comment en kawmin a, hun hong la to lai o le maw, zahtakna lianpi tawh nang hun hong pia kik ung ei. Ina, Bangbang ahi zonga i gam sung pen dinmun haksa, vai haksa tung hang cih pen i mangngilh lo ding. Gilkial dangtak tampi om cih zong i mangngilh lo ding. Bek dom tua khit cianga tua gilkial dangtakna sang nangina zong a poimawh mahmah pen i gam hong kituancil, i gam hong ut banga hong kisiksak, tua sanga na zaw om lo. Tua pen na i sak theih ding, a na pen na i sak theih ding thupi hi. Khat veivei pawlkhatten inn khawng kihalin, Tedim khawng kihalin tua pen ahi ding mah hi ci. Tua pen ei kizawhna zong thupi hi. Ahi zong general truth ci ding maw, ai kei leh, bang ci dia, i suhdawng pen tampi tawh suhdawng kila thei in cin, ahi zong tu laitaka i kisap pen i et theih ding thupi ina, i kisap ding, i ngaihsut theih ding bang hiam cih leh, hih danin anarchism, ai kei leh confederation cih khawng, anarchism cih khawng, hih dan dinmun i tun teh, NUG na ngen in bang kammal zang hiam cih leh, amau pen exile hi na, amau pen a taimangte hi na, tua taimangte na gam ka makai hi ka cih pongmawk a, tua taimang khat pen gam makai hi thei lo. Tua hi ciah tua gam makai ahi lo uh ciang va kisuang ina, amau deih pen federal democracy. Federal democracy i cih pen mi khempeuh popular ahi zong, elective ahi zong, makaihna tawh kiteel in tua nuai-ah share of power, thuneihna pen kikhawm dimdiam cih pen federal democracy hi na. Ahi hang tun tua pen piang lo luai cianga confederation ci se ina, confederate i cih cianga thunei nei in a neihna peuhpeuh nei kawikawi. Ama tungah a uk zong om se lo, tua pen confederation hi zaw deuh ina. Ai kei leh a suk zaw in gen leng confederation, tua a gen uh confederation pen kammal man tara gen ning leng anarchism. Anarchism i cih pen uk sawn om lo, a hathat in uk. Tua hi peuh. Tua pen Min Aung Hlaing om lohna na tua banga kigamta ngaih cianga NUG cih zong pen a taktaka a khebai, ai kei leh a khetawng, bangma tang thei lo. Tua ahih maninah hih bang hunah confederation cih khawng ahi zong, anarchism cih khawng ahi zong, hih bang hun i tun laitakinah SR focus pen khelhna om lo kenteh, zong buaina zong om lo kenteh, hileh tua sanga a tawngah i et zawk ding, gentehna AA te khawng banginah, Ta'ang te khawng banginah i et zawk ding thupi tampi tak om, tua pen zong i muh theih ding. Bang hiam cih leh hih dan buaina sungah et theih ding tampi om hi. Ei Zomite pawlkhat, mipil pawlkhat in zong bang om hiam cih leh, aw, i lawmten pen SR Spring Revolution i sak leh na hi kei mawk kei cia a ngaihsun thei zong mi om seuhseuh tham hi maw. Tua ahih manin tua dana i ngaihsut theih ding, hih SR cih, SR cih miatna phong nuai-ah SR ahi het lo, gentehna AA te bang hileh Maru Dynasty, Arakan Kingdom, Arakan Kingdom lam nuam tua hi ziau. Ta'angte bang hileh sovereign state ngah zo ding le ngah ding, ngah zawh kia le zong nidanga amaute na ngei khempeuh Kawlgam in uk lo ding, huahte bang khata special administrative, tua ma autonomous administrative nei ding cih bang ahi zong, tua dan ciat kilunggulh cih, tua bang hunah SR cih pen hoih tei ding tawh kibang napi in ahi zong, KNDF te khawng ciang bang lo, a dang a gamtang om lo cih pen phawk leng. Tua hinah a thupi tampi tak om inteh, ahi zong tuate tungah zong a thupi zaw om kha lai ding hi. Tu laitakin tua thupi zaw liantak pen bang hiam cih leh, Zomite, mite i simmawh ding le mite i totcil ding kihi lo ahih maninah tua pen tha i san ding kisam hi, i dinkhop ding kisam hi, i mapan khop ding kisam hi cih pen tua, ken tua thukhupna danin hong gen ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Hih lai-ah comment a om inah, Esther Khawl Niang inah RS 1000 kamciam ci ei, lungdam ei. Esther Khawl Niang, hih lai-ah Man Boih in star long pia ei. Tua lo. Hih lai-ah Kap Pu ZPCC kalsuanna tha cin hileh galte a bei diam, ahih kei leh ZPC nusia in galte do sawm masa leng kalsuanna lem zaw diam? Hi ei, galte i do zawh nadingin ah thahatna kisam masa hi photphot ei. Tu laitak bang vai zongin ah i thahat theih nadingin ah 1 million project tawh nitak 90 sung hanciam a 1 million project a nei hi hang ei. Tua khat ah tha i hat dan zui in ah galte do dan di. Ahi zongin ah galkap lamte vaipuak ci ni. In tua hi in cin ah bang vai zongin ah gal a om hi. Tua hi teh, gal i do zawh nadingin ah thahatna kisam maw? A vui a tang kisam, a mi kisam. Tu laitak bang a mi i kaihkhop zah, i deih zah a kingah zo nai lo hi ei, Zomite in i theih ding maw? Siang gen mahmah ni ei, 500 pan a tungsiah a kikaikhawm maw, a kikaikhawm nuam. Hi in tua zah kingah nai lo ahih lam mipite in ah nong theihpih dih uh maw? Hi in mun tuamtuam pan i kaihkhopna leng i deih zah a kingah zo nai lo ahih manin ah, a diakin ah gamdang a omten zong i khuapihte sung pan kuamah kihel nai lo ahi zongin ah, nih le thum bek kihel ahi zongin amah le i khuapihte tha pia in ah Zogam galkap siamsinte kiangah a na kihel nading uh. In mawhsakna tampi tak om in online media sungah aana tawh zawhthawh thu tawh kikai cih khawng om in tu ciangciang Zogam galkapte in ah aana le zawhthawh thu zangin ah aana kisem nai lo. Ahi zongin i deih zah i ngah zawh kei leh mailamah aana mah zanga i kaihkhop hun zong om mai thei maw? Ahi hang tua pen deih masa lo. Tua hi teh i deih zah i ngah zawh nading a diakin ah gamdangah numei naupang, nupi papite i tavuan vaipuak maw? Zogam bit nading a thu bek tawh i it leh cikmah hun in ah a piang ngei lo ding. Piakkhiatna, a sum a pai, a mi a sa, i sisan, i khua-ul, Zogam phuh nading, Zogam lam nadingin ah a kisam ahih manin ah gal do zong i gal gen bang lo, galte zong gal na hi. Tua hi teh letnet, vanzat i neih kul, a kicing i neih masak kul. Tua ahih manin ah gal i do zawh nadingin ah tu-in ah fa na zongzong hi hang. Tua sungah gam it ing, ka Zogam ngai ing, ka lamkhiatna Zogam hi i cih leh i fund zonnate kithupi simin ah piakkhiatna tawh mapang khawm ni cih a tawpna tua teng ken hong hial bawl hi ning in. Pasian in hun pha hong piak a leh hih i page, i Facebook Live pen kal khat in ah tawm pen thum vei peuhmah, ni thum peuhmah hanciam ding hi hang. Mipite in zong tha nong piaksa om mah bang un ah mailam ah zong tha hong pia to semsem un la, share te, comment te a kipan i GoFundMe te hi ta leh, i Zelle number te hi ta leh, i bank account te hi ta leh mata na naisak un la, na sum na behlap ziahziah un. I GoFundMe khawng bang na en leu cin ah sum na khangkhang maw? Tak ciang star bang zong nisim mah in ah tha hong pia in ah sum na guangguang star kipiapia ahih manin ah star bek zong tawmsan nawn lo maw? In thang a huai mahmah. Tua mah bangin ah mailam ah hanciam to ni. I gam i lei it hang, galte hawlkha nuam hang i cih leh tuni in ah piakkhiatna, i van i na ding, a vui a tang ding, silh le ten ding, nek le dawn ding kisam tawntung ahih manin ah hih dan in ah hanciam in ah 1 million project a zong hi hang ei. Mipite in ah hong theihpih un la, na piakkhiatna, nang i mapanna lunggulh mahmah hi ung ei. Zomi bup in ah hanciam khawm ni ei cih kizawn phapha nuam hang ei. Hih lai-ah Thang Gin in ah star hong pia suk leuleu ei. Mungpu in ah star hong pia suk leuleu ei. Lungdam mahmah ei. Star hong piate nuam mahmah hang ei. Hin tua dan hin cin ah den a kong gen bang mah in ah certificate hih lai-ah lungdamna laipi, sum pia khin veng in ah ngah nai kei veng a ci khawng om nam khak vua leh in lai kong khakna ding in ah na address zong kisam pahpah maw? Dollar 1000 panin a tung siang piate maw? Tua zong dollar 1000 hong pia a, na address nong piak nai kei leh lai-ah committee member khat peuhpeuh tungah suakta takin a kipia thei maw? Tak ciangin ah Facebook a comment a nong at ahih bang mah in ah lungdamna i laipi tungah na deih na zatnop na minpi mah zong hong theisak leu cin ah hih lai-ah nasepna lamah makaite nasepna pen tampi tak nuam maw? Tua khat zong makaite i huh theihna hi pah ei. Share hong na piaksak, hong na share sak, comment thang pia mimal khempeuh le sum le pai star a kipanin a GoFundMe ah Mangpang a nisima hong etsak nu le pa Zomi a kuamah peuh Topan thupha hong pia henla, mailamah cidamin ah hanciamin ah gam le lei Zogam phutkhawm ni cih Topa min tawh kizawn hangin, tu-in ah a Zogam Zomi a dia zongin ah Zogam galkapte ni zongin a diakin ah innkang lokang, meigong tagahte mataw ahi zongin ah ei phawk theih bangbang thungetna hong neihsak dingin ah tuni zin mangpipa Pu Kim Pu mah zahtakna tawh amah cial ni in, tua khit ciangin ah tuni tak i hunte hialbawl hi ni ei maw? Thungen ni. Vantung a om kote biak Topa Pasian, tuni na Topa Zomite kote i deih bang tak le kote i ngaihsut bang takin deih bangin piang zo tak kei leh Topa nangman thupha nong pia a, tu laitakin ah Topa aw, Zogam Zo leitang aw Pa Pasian, cimawh dongtuak le haksatna tampi tak kituakin ah, nek le dawn ding nei lo zong tampi omin, inn le lo tan zong tampi omin, Topa nangmah in ah hih haksatnate panin ah Topa nangmah in ah mapang dingin kipiakhia khangnote zongin ah, thautawi tangvalte zongin ah Topa omnate vua nangman thupha hong piaksak a, amaute in ah Topa Joshua na ompih bangah nangman ompih ngiat a, aw Pa Pasian, a gamtat luheknate vua nangmah hong zahtakin ah mihing ngaihsutna phate nei a, aw Pa Pasian, Topa aw, gamtat dingte Topa kilawm a tuak a gamta a, lau loh ding munte ah Topa lau lo a, mihingte, minamte, it le ngaihte hun ding munte ah hangsan taka hung ngam le a ding ngam le a diang ngam ding banah Topa, sum le pai tawh zong, thatang zungtang tawh zongin ah mu khat pe khat tawh mapang ding mun tuam gam tuam om Zomi Zosuan Zotate nangmah in ah hangsanna, kilungsim ngaihsut kibuak kibatna, aw ki-itna le khat le khat kitelsiamna, aw Pa Pasian, deih bangah a bang lo pahpah ahi zongin ah ngaihsut dan, tawn nop dan, pai nop dan, pau nop dan, ngaihsut dan kibang lote kitelsiam a, kiho thei a mapang khawm na tate tui banga luang khawm, aw dawn bang kituah in ah Topa mapang khawm, a daupai a lawhcing, a na lawhpek na tate nong suaksak a, namdangte le sanggam melmate simmawhna thuak bang ka hih phial uh zongin, tuate khempeuh pilna in nei in ah khat le khat ki-itna le hat zaw in muvanlai bangin ah Topa tawl thei lo, gim thei lo zah a, Zomi Zotate ka omna ciat vua nong ompih ding deih in le lungpil maitai daupai lawhcing a nong ompih ding deih in Jesu min tawh hih thu teng ngen kong bek Pa Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, Pu Kim. Nuam mahmah hang ei, tuni in ah hun nuam tak zang kha hang in ah, tuni a hong en mipite zong hampha ei. Ci ni le, leitung bup a om Zomite Topan thupha hong pia inla, sun pha, zing pha, nitak pha tek unla, cidam in ah, zing a thai ah kimu to kik ni ei. Tak kheh Zomi.